Bon yehˬ laˬ jaˇ nyi maˇ gaˇ tehꞈ yaˇ miˇ, chaw maˇ miˇ hpaˇ-oˬ, mvuhˇ haꞈ k'aˉ ve-oˬ. Mvuhˇ lo mvuhˇ pehˍ, mvuhˇ haꞈ pehˍ yeˬ mvuhˇ yehˬ laˬ jaˇ ve k'o na, ngaˬ ve suhˍ teˇ la shaˉ ve, ngaˬ kaꞈ pehˉ nawˬ liˇ kaꞈ pehˉ nawˬ liˇ shehˍ leh shaˉ chehˇ maˬ lo. Chi awˬ hpawˇ awˬ di lo chi teˇ pawˆ peuˬ peuˬ a daꞈ law. Mvuhˇ maˬ hk'aˬ taˇ sheˍ-oˬ ve, mvuhˇ naˉ heh te sheˍ-oˬ ve. A mehˍ ceh maˇ g'a maˇ ce. K'oˆ te te ve sheˍ. Mvuhˇ cuˇ laˇ teˇ hpaˍ k'oˆ te te g'a, mvuhˇ yeˬ hawˉ kaꞈ leh, chi ngaˬ mehˍ, chi biˇ shehˆ k'awꞈ cuˬ, ngaˬ cuˬ hk'e te laˬ, ngaˬ cuˬ, K'awꞈ cawˇ k'awꞈ te, hkawˇ kehˬ le mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkiˬ ceh te laˬ heh lawˇ ce a, teˇ giˇ heh mehˍ lawˇ mvuhˇ yeˬ te hteˇ hk'aw. Okay. You let me know. Why don't you just come sit and eat with us? I don't know. Is it easier if I wait, I think? Oˇ, mvuhˇ hk'a jaˇ le, chaw hteˇ te, hteˇ te teˇ maˇ mehˍ ha. Use the hand one. Is it, was it that? Got it? I think that's the next step, though, you know what I'm saying? Yeah. Money. Okay, should we try now? Yeah. Ceh ma te mehˍ, hpaˇ shawˍ mehˍ, miˇ la jaˇ leh, shawˍ mehˍ ceh ma te. Ceh ma te mehˍ, hpaˇ shawˍ mehˍ. Does feel. Teˇ hk'aw teˇ pawˆ ce te awˬ yanˇ chi a gaˬ ngaˬ chi ha ceh mehˍ, hpaˇ maˇ ma leh. Aˬ hu ve hteˇ tiꞈ ceˇ mehˍ chi tcuh kiˇ jaw la ce a, ngaˬ yaꞈ hk'aw dawˬ le. Teˇ a nyi a shehˍ leh awˬ leh ngaˇ ma hkawˇ ma suhˍ ma heˍ maˇ ve k'awꞈ leh ve, a na ve teˇ a sha mvuhˇ daꞈ ceh te ma cawˬ a. A mehˍ ceh ma teˇ hpaˇ mvuhˇ yeˬ la jaˇ leh, chi teˇ hkawˇ haˉ yeˬ maˇ suhˉ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ la leh oˇ leh mehˍ ceh ma teˇ ceuˬ cawˬ hpaˇ jaˇ. You know what they had camping last weekend? This stuff and Bailey's. Look at Lily's eyes. Splash of all boozes. So they wake up, a splash of Law e. A yaˇ ve laˇ hkaˍ la. Ngaˬ cawˬ hpaˇ-oˬ, law k'aꞈ leh le. Suhˍ la ve. Ngaˬ ha kiˇ lo cuˬ lo ngaˬ faˉ baˆ ha kiˇ lo mehˍ. Awˬ ceuˬ hpaˇ-oˬ, a shaꞈ caˉ la mehˍ tuˬ mehˍ jaˇ cawˬ mehˍ. Very good, very good, very good, very good. Mehˆ tuˬ shaˍ ceˇ. G'aˇ shaˍ te laˬ puiˉ sheˍ sheˍ ve shaˍ laˬ. G'aˇ shaˍ te k'o puiˉ sheˍ sheˍ ve. Shaˍ piˍ sheˍ g'a. Shaˍ piˍ. Oˇ mehˆ tuˬ hpaˇ lehˬ, mehˆ hpaˇ-oˬ, a ciˉ ve yaꞈ jaˇ. Before Olivia wakes up. Yeah. What? Let's eat before Oli wakes up. Oh, I'm ready. Bye, guys. Te liꞈ hpu, te liꞈ hpu. Good, good. Caˇ ce mehˍ ngaˬ ceuˬ. Hpaˇ shaˍ ma te jaˇ leh. Awˬ caˇ-oˬ laˬ. Awˬ caˇ ve laˇ shaˍ laꞈ ma-oˬ. Awˬ caˇ ve mehˍ caˇ laˇ mehˍ. Caˇ htaˇ-oˬ, mawˇ jeˬ la jaˇ lawˬ. Mawˇ jeˬ la jaˇ lawˬ ce law. Teˇ ha hpi le mawˇ hpi ceh la awˬ naˍ maˇ shiˍ mawˇ hpi pa mawˇ hpi la law mehˍ la. Tawˇ ve mvuhˇ naˉ cawˬ hk'e te leh mvuhˇ hk'e maˇ cha, iˉ ti naˍ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ le, shaw maˇ cha, Sunday mehˍ laˇ shaw. Cha, shaw cha yaꞈ nyi maˇ te. Be careful, get hot. Be careful, get hot. You don't touch it for the. Yaˇ shawˍ teˇ g'aˇ. Fires are sizzling. Waters are boiling. Squirrel is a chopping. Slow down, okay? Smile. We got the circus tents marked up. Little panorama. Situated the kitchen in this quadrant here. Eating area in this quadrant there. Sleeping area. Off in the distance, play area. That's what Iowa camping's all about. And this is what Lahu camping is all about. Good food. A htoꞈ te chehˇ leh yoˬ. Shaˍ piˇ kiˬ leh tehꞈ ve a ceh, yawˇ shaˍ piˍ a ceh, ngaˬ shaˍ te kawˇ leh ngaˬ shaˍ maˇ piˍ. A leh yoˬ shaˍ piˍ sheˉ sheˉ law. Ngaˬ g'a piˍ kiˇ cawˇ chehˇ maˇ ngawˬ. Naˉ tawˇ miˇ nyi hehˉ liˇ a leh tiˍ lo g'awˇ leh tiˍ lo. Saˍ laꞈ te piˇ leh teˇ pawˆ, saˉ pawˆ, nyi hk'a pehꞈ leh tiˍ la. Awˬ kehˉ maˇ te piˇ leh, saˍ laꞈ te piˇ, awˬ kehˉ maˇ te piˇ ve maˇ kaˇ laˬ. Elder's wife. Awˬ kehˉ maˇ Steak. Oh, yum. Steak, T-bone steak. Yeah. Teˇ g'aˇ maˇ shiˍ chi hpawˇ k'awꞈ kiˬ maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ maˇ nyi shiˉ le. Teˇ g'aˇ maˇ shiˍ chi hpawˇ k'awꞈ kiˬ maˇ cawˬ mehˍ, yawˇ hk'aˇ naˇ mehˍ. Chi ve piˍ laˬ yaˇ mawˬ g'a yaˇ. Maˇ chehˇ hpehꞈ ve ve. Ngaˬ ve Ngaˬ ve teˇ maˇ ca nuˇ hawˉ cawˬ ve teˇ, chi teˇ a pa, chi teˇ Tehꞈ caˇ leh g'uˇ jaˇ laˇ. Ca ca kuiˬ, ngaˬ baˆ maˇ dawˬ ve law. Maˇ shiˍ awˬ ceh a.